16 майда Республикала музейдар төне акцияһы. Милли әдәбият музейы нинди программа тәкъдим итә. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсүм Әштанова. Программабызның кунагы Башкортостандың Милли әдәбият музейы гыйльми хезмәткәре Рәйлә Сабитова. Һаумыгыз. Шулай итеп, акцияга һеҙҙең музейда ентекле әҙерләнгәндер. Программагыҙ ниндәй? Быйыл Рәсәйдә халыҡтар берҙәмлеге йылы, республикала ҙур һәм татыу ғаилә йылы. Ошо тематика һеҙҙең программала сағылғанмы? Беҙҙең Милли әҙәбиәт музейы бына инде 15 йыл был акцияға ҡушылып бара. Был акцияның музейдар төнөнөң бик ҙур тарихы бар һәм ул 18 май музейдар көнөнә арналып уйлап сығарылған сара. Һәм бына ошо 15 йыл буйына тип әйттем бит инде 11 йылдан бирле беҙ был акцияға ҡушылабыҙ һәм һәр бер йыл һайын ул үҙенә бер темаға ҡағыла. Мәҫәлән, былтыр ул әлбиттә еңеүҙең 2 йыллығына арналды. Минең героем тип, минең батырым тигән тема. Унан алда ғаилә ҡомартҡыларына, ғаилә йылында ғаилә ҡомартҡыларын һаҡлауға башланған тема ине. Быйыл килеп, бына уның башҡортса тәғәйен кенә тәржемәһен әйтә алмайым инде, русса родное, бәлки ҡанға һеңгән һәм йәнгә һеңгән үҙебеҙҙеке, берһүҙ әйткәндә. Үҙебеҙҙеке. Шундай тема аҫтында үтә. Һәм нимә генә тип әйтһәң дә, музейдар һәм әлбит һәм айырыуса тип әйтәйек, әҙәбиәт музейы. Беҙҙең һәр бер кешенең ниндәй генә ғүмер аспекттарында булмаһын һәм ниндәй генә дәүләт хөкүмәтенең ниндәй генә йүнәлеш булмаһын, беҙҙең бөтәһенә лә ҡарата ҡыҫылышыбыҙ бар һәм беҙ бөтөн темаға актуаль һеҙҙең өсөн. Беҙ һәр ваҡыт актуаль. Беҙ музей булғас, боронға әйберҙәр һаҡлау ғына урыны түгел. Әйткәндә, боронға әйберҙәргә килгәндә ғәҙәттә музей ул нисек күҙ алдына килтерәбеҙ? Быяла аҫтында ниндәйҙер ҡиммәтле боронғо экспонаттар. Милли әҙәбиәт музейының быяла аҫтында нимә һаҡлана? Бына был музей эшмәкәрлегенә иң ныҡ тар ҡараш тип әйтәйем. Сөнки әлеге заманда музей ул минең өсөн тормошомдоң үҙәге әлбиттә. Һәм беҙ унда иҫке әйберҙәрҙе быяла аҫтында ғына һаҡлап тормайбыҙ. Унда аралашыу, үҫешеү, үҙ өҫтөңдә эшләү тип әйтәйек. Бына беҙҙең әҙәбиәт музейында беҙ үткәрәбеҙ шулай уҡ. Яҙыусылар менән осрашыу, замандаш яҙыусылар менән осрашырға мөмкин, уларҙың яңы китаптарының презентацияһын да үткәрергә мөмкин. Ғөмүмән музей ул ҡатып ҡалған урын түгел. Юҡ. Беҙҙең әҙәбиәт музейы булғас, шулай уҡ фәнни, ғәмәли конференцияларҙа ойошторабыҙ. Теге йәки был темаға, мәҫәлән, быйыл беҙҙең шундай тура килде, ниндәй билдәле мәғрифәтселәрбеҙ бар, барыһының да юбилей даталары быйыл. Мәҫәлән, ул йыл башынан Ғәли Соҡорой менән башланған, беҙ уға шулай уҡ түңәрәк өҫтәл ойошторҙоҡ, күргәҙмә эшләнек. Һәм бына августа Мөхәммәт Сәлим Өмөтбаевтың тыуыуына 185 йыллыҡ була. Уны беҙ фәнни-ғәмәли конференция менән билдәләйәсәкбеҙ һәм декабрҙә ахыр килеп Мифтахетдин Аҡмулланың 195 йыллығын юбилейын билдәләйбеҙ. Шулай уҡ ғилми-ғәмәли конференция менән. Һәм бынан тыш, быйыл бына юбилейҙарын билдәләгән, юбилей даталарын билдәләгән, иҫкә алып китергә күпме байтаҡ ҡына яҙыусыларҙың ижадын тип әйтәйек, тормош юлын, шулай уҡ күргәҙмәләр асыу менән, шулай уҡ түңәрәк өҫтәлдәр ойоштороп, билдәләп китәбеҙ. Йәғни беҙ халыҡтыҡын халыҡҡа ҡайтарып бирәбеҙ. Беҙ үҙебеҙҙең мәҙәни ҡомартҡыларыбыҙҙы, әҙәби ҡомартҡыларыбыҙҙы һаҡлайбыҙ һәм һаҡлау ғына түгел, уны киләһе быуынға тапшырыу буйынса күп эштәр башҡарабыҙ. Йәғни, бына ярай иҫән яҙыусылар менән осрашыуҙар үтә инде. Беҙҙең ойошманан башҡа ла үткәреүселәр бар, әммә бына мәрхүм булған яҙыусыларҙың беҙҙә һаҡланған әйберҙәре бар һәм уларҙың хәтере, улар хаҡында иҫтәлектәр онотолоп ҡалмаһын өсөн. Әйткәндә, нимәләре һаҡлана яҙыусыларҙың һеҙҙә? Ҡулъяҙмалармы, китаптармы, ҡәҙерле көндәлектәрме? Беҙҙә һаҡланған әйберҙәр шул тиклем күп һәм шул тиклем күп төрлө. Үҙебеҙҙең музейҙың битендә 23 йыллыҡ тарихы бар. Ойошторолоуға күп йылдар. Үҙебеҙҙең бинабыҙ булмаһа ла, беҙ офиста эшләйбеҙ һәм беҙҙең фондыбыҙ һаҡлана инде. Экспозиционный залыбыҙ булмаһа ла, күргәҙмәләр залыбыҙ юҡ. Әммә шуға ҡарамаҫтан,
бик бай музей. Бездә 16 мең экспонат һаклана. Һәм улар шул тиклем уникаль, шул тиклем бына башка бер кайда Кыйммәтле. Искиткес кыйммәтле, һөйләп беткеһез. Бына мәсәлән, 16 май музейлар төненә сакырабыз бит инде. Унда безнең шундый уникаль күргәзмә асыласак. Шул унда беләһегезме, безнең язучыларның Мерседесы булган. Мәсәлән, Яхат Султановның Мерседесы бездә һаклана. Мерседес машина. Иркитмәле бунда экспонатты күрерсең генә музейлар төнендә маршрутты һезгә төзергә. Шәһәр инде асыклап әйтеп куяйм, бында 13 машина булачак. Машина, нинди машина? Әлбиттә, язу машинкаһы, печатная машинка, язучыларыбызның һәм уларның шул тиклем кызыклы тарихтары бар һәрберенең. Бына шул язу машинкаларының. Мин үзем дә түземһезлек белән көтәм бу күргәзмәнең асылуын. Сөнки безнең бына хаксылар бар бит инде, төп хаксылар, хаклаучылар. Һәм уларның тарихтарын белә. Һәм улар килгән кешеләргә шул тарихтарды ла һөйләсәк бит, ул бына бу шундый машина, бу бындай машина дип кенә түгел. Шуга үзем дә түземһезлек белән көтәм һәм үзебездәге сараларды шул тиклем яратып оештырганда бигрәк яратып китәм. Бына әле экспонаттар хакында һораныгыз бит әле. Бына былтыр Еңүдең һикән еллыгына һәм шулай ук тагыла әлегелә баягы язучыларыбыз онытылмаһын дип Бөек Ватан һугышында вафат булып калган Низам Карип исемле язучының күргәзмәһен эшләнек. Мин шунда безнең музейның байлыгына һәм шул тиклем нимә генә хакланмаганына исем китте. Чөнки ул Низам Кариптың ундагы заманда, был һугышка тиклемге замандагы әйберләре, латиницала басылган әйберләре хакланган бит инде. Уның китап нәшрияты менән договорлары, мәсәлән, театрдар менән договорлары, бына ул драматург та булган һәм уның спектакльләре куелган. Һәм шул спектакльләрнең нинди театрда нисә тапкыр куелган һәм унда кемдер нинди рольләр башкарган һәм шул ук вакытта шул спектакльдә куелган өчен авторларга түләнә бит инде. Шул түләнү буенча хатта авторлык хукугын яклаучы бана шундай вакытта күрһәтелгән дип. Хатта шундай тикшеренүләре лә бына искиткәс инде. Һәм нимәгә кызганыч? Низам Карипты мин үзем хатта гомумән язучы буларак белмәй инем. Уның адак аңланым инде ни өчен икәнен. Бына безнең һугыштан кайткан, һугышта катнашкан, һугышта вафат булып калган авторларның, язучыларның, шагыйрьләрнең йыйынчыктары чыга бит инде. Утлы елдар авазы, унда Батырлар юлы дигән китаптар чыкты. Бына шуларда караң, Низам Кариптың бер әсәрләре юк. Бына уның гомумән әсәрләре юк та, хакланмаган да һәм унда күпме эзләмә юк. Нимәгә бәйле инде бу? Был бактыһәң әйтергә кирәк, был күргәзмәне асуга уның үзенең кызы килде. Уның үзенең кызына 91 яшь һәм ул атаһының истәлекләрен хаклауга искиткәс күп көч салган кеше. Һәм был сорауды мин угала бирдем. Бактыһәң Низам Кариптың ул әлбиттә һугышта бөтәһе язышкан. Безнең бөтә язучылар да унда язышмай калмагандар. Ә ул етмәһә язучылар союзының етәкчесе булган була һугышка тиклем. Уның бигрәк тә материалдары күп була. Ул языша, әмма шул әйберләрен тылга ебәргән сакта ул поезд өстенә шартлай бомба төшеп инде. Шулай итеп, менә шундый комарткалар харап була юккасыга без Низам Кариптың һугыш вакытындагы әсәрләрендә, иҗатында белмәйбез. Шуның өчен дә ул күп йынтыктарга инмәгән. Һугышка тиклемге әдәбиятын гына беләбез, димәк. Һәм уның комарткалары уннан калгандар, тик бездә генә хаклана. Бына әйткәндә программагызда Кадир Даян турында документаль фильм шулай күреп калдым. Документаль нәфис фильм дип әйтәйек. Бу яңа фильмме әллә ретрома? Был өр яңа фильм һәм ул нимәһе менән бигрәк тә үзенчәлекле. Ул безнең Милли әдәбият музееның базаһында, безнең Милли әдәбият музеенда хакланган документларга таянып, һәм безнең Милли әдәбият музее филиалы Мәҗит Гафури йорт музееның базаһында, бинаһында дип әйтәйек, төшерелгән һәм ул гына түгел, безнең Милли әдәбият музее хезмәткәрләре тарафыннан төшерелгән, монтажланган, әзерләнгән фильм. Уның режиссеры һәм сценарийсы Гөлсәсәк Саламатова, операторы безнең хезмәткәр Азат Низамутдинов. Гомумән кемдер уйнай дип, унда уйнаучылар
Хатта бик билдәле кешеләр, улар менән осрашу буласак, шуңа күрә музейдар төнне килегез. Гомумән программаһы бай гына бул төндә, шулай бит музейдан. Бик бай. Гомумән безнең Башкорт дәүләт филармонияһы менән дә хезмәттәшлек итәбез. Улар былтыр безгә еңү көненә арналган, хикәнилыкка арналган бай программа тәкъдим иткәннәр. Быел улар халыктар бердәмлеге елына карата төрле халык ярдәре менән шундай бай программа тәкъдим итәсәк. Һәм кискелектә киске уен халык уеннары менән төрле уеннар менән киске уен менән дә тамамланасак. Язучылар насрашу буламы һуң? Әлбиттә. Безнең ел һайын язучылар килә һәм бездә бuna музейга комарткы бүләк ит дигән акциялар эшләйбез без. Һәм ул безнең бер көнлек кенә түгел. Ул безнең һәрвакыт менә безнең ишектәр. Әйе, безнең ишектәр һәркемгә лә асык, күңелдәребез дә асык. Без гомумән кемдер безгә ниндәйдер истәлек менән уртаклашырга теләй икән, без шул тиклем рәхмәт менән кабул итәбез. Һәм бuna музейдар төнендә күпселек шулай язучылар үзләренең комарткы итеп калдырасак әйберләрен бирәләр. Һәм вафат булган язучыларның балалары ла килтереп тапшыра әйберләрен. Быел бuna Башкортстанның халык язучысы Рәшит Шәкүрнең кызын килүен көтәбез. Былтыр, мәсәлән, шулай ук халык язучысы Флюр Галимов килгән иде. Унан алда ла бuna быел шулай ук юбилей датаһын билдәләсәк, Азат Абдуллин, уның әйберләрен тапшырдылар, тугандары килде. Һәм ел әйләнәһенә дәвам итә бит инде. Шундый кызык асыштарга усрайбыз. Безнең эшмәкәрлек күп төрле тем бит инде. Без шулай ук мәктәптәр буйлап, республиканың мәктәпләре буйлап музейдар дәресләре үткәреп йөрибез, музей дәресләре. Төрле темага, ошо әдәбият менән бәйле инде безнең әдәбиятыбыз, мәдәниятыбыз менән бәйле. Һәм шул вакытта бuna безгә шундый истәлектәр дәфтәре тапшырдылар. Иске Сибай авылыннан ул истәлектәр дәфтәре үзе язылган Учалы районы Ураз авылында. Һәм унда беләһегезме, Башкортстандың халык язучысы булып киткән адак Талха Гыйниятуллиндың язган истәлектәре бар. Шундай гаҗәп асыштарга усрап торабыз. Шуга бик рәхмәтлебез. Безнең музейда яшәтүсе ул нимә инде? Бuna комарткалар гына түгел, шул ук музейга йөрүсе һәм музейга әйбер тапшырусы кешеләр бит инде, тамашачылар. Һәм музейга сакырып калабыз 16 майда, шулай бит. Әйе, килегез, бик күңелле, бик кызыклы буласак, төрле осталык дәресләре үтәсәк, бидәүстәр эшләү буенча. Ул бидәүстәрне матур итеп тагып, безнең башкорт үзебезнеке антуражында фотога төшергә мөмкин буласак. Бәләкәйләргә безнең Урал Батыр буенча квест уены уйланылган бәләкәйләргә. Бер сүз әйткәндә, үз күзләрегез белән килеп күрегез, хөрмәтле тамашачылар. Үз күзләрегез белән килеп күрегез, үкенмәсәгез, безне һәрвакыт яраталар һәм тагы киләләр. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Милли әдәбият музее гыйльми хезмәткәре Рәйлә Сабитова һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Музейдар төне акциясында сорашканга тиклем.